Shalom, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ g'aˇ le le, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. Teˇ g'aˇ le le awˬ pon ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ nyi awˬ suhˉ hpehꞈ piˇ-oˬ mehˍ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi htaꞈ a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, k'ai mehˍ laˬ mehˍ ve leh te tuˬ dawˇ law taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te biˇ g'a ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le geh cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ, laꞈ sheh caˉ leh tawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'aw, August ha pa 15 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, g'aˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co a caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 20, Nawˬ hui lehˬ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve awˬ pon Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ chiˇ mvuh chehˇ-oˆ. Bon taˇ leuˉ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, uiˍ jaˇ ve kanˉ htaꞈ te tawˆ la ve chaw teˇ hpaˍ k'o, anˇ leh awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw piˇ chehˇ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, k'ai ve laˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ mvuhˇmiˬ leh teˇ mvuhˇmiˬ k'ai sha laˬ sha tuˬ awˬ pon caꞈ poˬ lonˉ te tawˆ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon uiˍ ve, miˬ chaˇ hk'oˆ lo lonˉ toˇ te toˇ ve aˬ miˍ lawˬ le, ไฟฟ้า aˬ miˍ lawˬ teˇ hpaˍ te laˇ paˍ teˇ hpaˍ awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ hkui teˇ hkui tiˉ gaˬ ve gaˇ yaw te leh g'aꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon kanˉ teˇ hpaˍ te tawˆ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ ve leuˉ leh, yaꞈ nyi awˬ ceuˬ k'o phone, internet, computer teˇ hpaˍ te tawˆ laˇ ve teˇ hpaˍ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma te tuˬ ve kanˉ laꞈ sheh teˇ hk'e htawˇ a k'o, laꞈ sheh ceh te leh kanˉ hk'a peu-eˬ te g'a ve pa taw, oˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ te tawˆ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ngaˬ hui awˬ nyi ma hk'aw dawˇ nawˇ leh awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui shaˍ tiꞈ maˇ taˍ ve ngaˬ hui awˬ pon awˬ bon cawˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, i jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve, tawˇ pa haˉ teˇ k'o ngaˬ hui veuꞈ ve veuꞈ k'aˇ chi ve k'oˆ-e haˉ-e maˇ k'ai tuˬ awˬ pon, teˇ hk'aˆ shiˍ te laˇ ve g'awˬ taˆ g'awˬ yaꞈ te tuˬ ve ziˆ teˇ hpaˍ te laˇ ve chaw teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve hkui sheh haˉ pui maˇ g'a htiꞈ heuˆ tuˬ, yaˇ chu maˇ g'a htaꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui aꞈ kanˍ chiˇ aꞈ laˇ ve hkuiˉ nuˆ te tawˆ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ, shu paˇ awˬ k'ai k'o, meuˇ hk'ehˇ nuˬ jaˇ ve chaw maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon mawꞈ k'aw hk'aw ciˍ htiꞈ tuˬ ehˉ te tawˆ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ ceuˬ ceuˬ ve a g'a tawˇ chiˇ aꞈ tuˬ ve g'oꞈ k'awehꞈ ehˉ te laˇ ve chaw teˇ hpaˍ, i jaˇ ve awˬ ceuˬ aꞈ te tawˆ aˉ laˇ ve chi teˇ hpaˍ kaꞈ tanˬ leh ngaˬ hui chi awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Uiˍ jaˇ ve htaꞈ te laˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ tuˬ loˍ ve hk'e le, i jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ dawˇ nyi leh te aˉ laˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ tuˬ loˍ ve, aꞈ kehˉ leuˉ leh G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ tuˬ loˍ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 20 awˬ hk'aw lo, Nawˬ hui lehˬ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve awˬ pon Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ chiˇ mvuh chehˇ-oˆ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tehꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Hk'a peu-eˬ G'uiˬsha te ve deˇ deˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ ve 5 18 awˬ hk'aw lo kaꞈ, teˇ ceuˬ le le awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ-oˆ k'oˆ ve, chi hk'e te tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve yoˬ ceˇ. 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui lehˬ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ cawˬ k'o, awˬ bon uiˍ jaˇ ve k'oˆ chi ve awˬ pon G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ chaw uiˍ jaˇ ve te laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ ve hk'e le, awˬ bon uiˍ jaˇ ve maˇ heˆ ve htaꞈ te laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ g'a tuˬ chaw teˇ ceuˬ le le awˬ pon k'oˆ ve keu a laˇ ve le. Teˇ ceuˬ le le awˬ pon tehꞈ k'oˆ htaˇ, uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ i jaˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e le ve, uiˍ jaˇ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, i jaˇ ve htaꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ, bon maˇ leuˆ leh bon dawˇ nawˇ leh awˬ hk'aw leh, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Luˇhtaꞈ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo Luˇhtaꞈ chi Bawˇzaˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, Bawˇzaˆ chi Luˇhtaꞈ htaꞈ aˬ htoꞈ ma te piˇ le. Yawˇ ve ti mi awˬ hk'aw lo caˍ k'aꞈ teˇ hpaˍ g'awˆ tcuh ve, caˍ k'aꞈ teˇ hpaˍ g'awˆ tcuh ve ceh tiˉ laˇ k'oˆ k'o maˇ k'awꞈ heˆ sheˍ. Oˇ kaˬ lo iˉ kaˆ shiˉ a laˇ k'o kaꞈ, iˉ kaˆ teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ dawˬ hpehꞈ ve mehˍ tehꞈ, iˉ kaˆ teˇ hpaˍ k'awꞈ dawˬ tuˬ ve kaꞈ a hkaw-anˬ k'awꞈ piˇ ve. Chi pa taw leh awˬ hk'aw leh Luˇhtaꞈ chi Bawˇzaˆ htaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le k'o, Luˇhtaꞈ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 10, Oˇ htaˇ Luˇhtaꞈ miˬ chaˇ hk'oˆ boˆ leh, boˆ taˍ leh, Aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ ngaˬ htaꞈ chi taw taw ha k'aˉ laˇ ve le tehꞈ Bawˇzaˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Bawˇzaˆ chi awˬ hk'aw leh yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ taˍ le. Ka naˉ ehˉ 6 leh 9 nyi a k'o le. Ka naˉ ehˉ 8 awˬ hk'aw lo, Oˇ htaˇ Bawˇzaˆ Luˇhtaꞈ htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ nawˬ htaꞈ chi hk'e k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Shu ve ti mi hk'aw taˇ k'ai loˬ. Choˬ kaˬ lo ngaˬ ve ti mi hk'aw kanˉ te chehˇ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ geh teˇ geh kanˉ te-oˬ. Yawˇ hui kanˉ hk'aˬ lo te chehˇ ve htaꞈ nyi leh yawˇ hui geh chehˇ taˍ-oˬ. Nawˬ htaꞈ hk'a mvuhˇ hk'a na maˇ g'a te tuˬ ngaˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ k'oˆ piˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Nawˬ iˉ kaˆ shiˉ ve k'o, yawˇ hui hk'o taˍ ve iˉ kaˆ htaꞈ ca nyiˉ dawˬ-oˬ tehꞈ Luˇhtaˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve. Kanˉ kaꞈ k'oˆ shu geh taˇ k'ai chawˬ ceh te. Shu hk'awꞈ k'ai laˇ k'awꞈ k'ai, shu hk'awꞈ huˉ-a k'o hk'awꞈ huˉ-a. Iˉ kaˆ meuꞈ k'o dawꞈ. Oˇ hk'e k'oˆ htaˇ Luˇhtaˇ awˬ hk'e le ve chaw le. Luˇhtaˇ awˬ Mawˇbaˆ yaˇ miˇ mehˇchawˇma ehˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Chi hk'e ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ Bawˇzaˆ cawˬ chi hk'e te laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ ngaˬ htaꞈ chi taw taw ha k'aˉ laˇ ve le tehꞈ k'awꞈ boˆ-a leh, Luˇhtaˇ chi Bawˇzaˆ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve k'o, Bawˇzaˆ awˬ pon k'o Luˇhtaˇ chi hk'e te piˇ ve, yawˇ awˬ pon a teꞈ chiˉ maˇ heˆ, teꞈ chiˉ ve yawˇ awˬ guiˬ hteˇ k'o, awˬ guiˬ k'oˆ ceh kaꞈ maˇ yuˬ, naˆ guiˬ ceh kaꞈ maˇ yuˬ. Hkui mvuh laꞈ mvuh ceh kaꞈ maˇ na k'oˆ tuˬ naˉ, maˇ jawˬ k'oˆ gaˇ ve naˉ hteˇ k'o le, chi hk'e ceh te piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Luˇhtaˇ awˬ pon k'o, oˇ yawˇ chi hk'e ceh te laˇ ve k'oˆ le, hk'a leh boˆ-a leh taˍ uiˍ piˇ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve, awˬ bon te piˇ ve htaꞈ awˬ bon dawˇ nawˇ puiˉ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve. K'o, 2 Saˍmaˍriˆ ka naˉ ve 18, 27, 29 leh 19, 31, 33 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ Aˍbaˆsaˍlonˍ pa taw g'a hpaw toˇ e ve awˬ yanˇ htaˇ le, Baˍziˆlehˇ meh ve chaw teˇ g'aˇ chaw Daˍviˆ geh k'ai leh, caˇ tuˬ teˇ hpaˍ ca yuˬ k'oˍ piˇ jaw ve, ca caˍ ca taw piˇ ve, iˉ kaˆ teˇ ca piˇ ve, chi hk'e te ve htaꞈ g'a hkanˍ ve Daˍviˆ chi awˬ hk'aw leh, yawˇ hawˉ yehˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ htaˇ Baˍziˆlehˇ htaꞈ k'awꞈ kuˬ leh, Ngaˬ geh chehˇ caˇ laˇ, ngaˬ tuꞈ hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ ngaˬ ga laˇ ve k'oˆ leh k'awꞈ kuˬ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ Baˍziˆlehˇ tuˉ ngaˬ kaꞈ mawˇ jaˇ-oˬ ve pa taw ngaˬ awˬ pon awˬ vuiˬ taˇ te loˬ, ngaˬ kaꞈ suh la paˇ neˇ leh ngaˬ hk'aˇ ngaˬ chehˇ-a veuˬ tehꞈ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve Daˍviˆ chi yawˇ uiˍ jaˇ ve awˬ bon te piˇ-a ve, Yawˇnaˍtanˍ ve awˬ bon kaꞈ yawˇ maˇ leunˇ. Yawˇ hpaw toˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ iˉ kaˆ ceh ca taw piˇ leh caˇ tuˬ ceh ca yuˬ k'oˍ leh ca mawˬ daꞈ la ve chaw kaꞈ yawˇ maˇ leunˇ k'oˆ ve, awˬ bon k'oˆ ciˉ kaꞈ maˇ leunˇ leh, awˬ bon k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve Daˍviˆ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a mawˬ ve. Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Maꞈhtehˍ liꞈ 10:42 awˬ hk'aw lo, Ngaˬ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo laˬ ve chaw htaꞈ iˉ kaˆ gawˬ teˇ kawˆ ceh taw piˇ kaꞈ awˬ bon chi ciˉ kaꞈ maˇ leunˇ k'oˆ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ gawˬ teˇ kawˆ ceh taw piˇ ve k'o, chaw teꞈ chiˉ maˇ heˆ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ kaꞈ, awˬ bon k'o chi maˇ mehˉ maˇ leunˇ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Aꞈ kehˉ laˇ leh tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ chi, yawˇ ve feu k'ai ve liꞈ bvuhꞈ k'o awˬ leh meuˇ gaˬ k'o bon uiˍ hkawˇ yaw ve k'oˆ ve teˇ taw cawˬ ve le. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ, ka nehˉ 10 leh 18 awˬ hk'aw lo kaꞈ yawˇ bon uiˍ hkawˇ yaw taˍ ve g'a mawˬ ve yoˬ le. Yawˇ bon uiˍ hkawˇ yaw ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi awˬ hk'a leh, ca dawˇ nyi nyi k'o uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ hk'e kaꞈ, yawˇ bon dawˇ nawˇ ve le. Yawˇ bon dawˇ nawˇ ve, yawˇ htaꞈ a ciˉ gaˇ la ve chaw, yawˇ geh ca nyi la ve chaw le, yawˇ geh teˇ geh kanˉ te-a ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ yawˇ dawˇ nawˇ chehˇ ve, tawˇ pa haˉ a ciˉ g'a g'aw ve yoˬ law k'o, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 4 ka nehˉ 15 leh g'uˇ suhˍ lo g'aw nyi htaˇ, Hpiˇliˇpiˆ chaw teˇ hpaˍ-oˬ, ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ taˍ maˍ gehˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ Maˍkeˍdawˇniˆ mvuhˇmiˬ hk'aw tawˆ k'ai htaˇ, piˇ ve leh haꞈ yuˬ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hui ceh tiˉ ngaˬ htaꞈ awˬ chawˇ te laˇ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ kaꞈ chi hk'e maˇ te laˇ ve nawˬ hui shiˍ ve yoˬ. Maˇ ga laˇ k'oˆ gaˇ ve naˉ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ Pawˇluꞈ htaꞈ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ tanˇ maˇ luˬ laˇ k'o, yaꞈ hk'aˇ Hpiˇliˇpiˆ chaw nawˬ hui tanˇ laˇ ve mehˍ k'oˆ ve naˉ. Chi hk'e ve kaꞈ Pawˇluꞈ yawˇ maˇ leunˇ k'oˆ ve, awˬ lawn k'o, ngaˬ Hteˇsaˍlawˇniˆ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ sheˍ ve teˇ yanˇ, ngaˬ loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nawˬ hui ngaˬ htaꞈ teˇ pawˆ nyiˇ pawˆ feu laˇ ve, teˇ pawˆ feu laˇ jaw ve, nyiˇ pawˆ feu laˇ ve hk'a leh nawˇ a ve k'oˆ ve, ngaˬ chi hk'e k'oˆ ve lehˬ, laꞈ shawnˍ htaꞈ ngaˬ ca ve maˇ heˆ. Nawˬ hui awˬ shiˍ nawꞈ maˇ ve pa taw, nawˬ hui awˬ bon g'a maˇ tuˬ ceh tiˉ ngaˬ ca ve yoˬ. Chi beuꞈ lehˬ, ngaˬ teˇ ceuˬ le le cawˬ lawꞈ leh awˬ leuˉ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Eˇpaˍhpawnˍdiˆ geh nawˬ hui feu laˇ ve laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw ngaˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Laꞈ shawnˍ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ shaˉ hawˉ ve awˬ ceuˬ kaꞈ, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve haꞈ yuˬ ve tanˇ tuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. K'oˆ gaˇ ve, Hpiˇliˇpiˆ chaw te piˇ ve laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ te piˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ, Pawˇluꞈ chi awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ ve g'a mawˬ ve chi, uiˍ jaˇ ve teˇ hpaˍ ceh tiˉ maˇ heˆ le. Teꞈ chiˉ k'aoˍ kuiˬ maˇ cawˬ ve i jaˇ ve teˇ hpaˍ hk'a gaˬ kaꞈ yawˇ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, uiˍ jaˇ ve te laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ceh ngaˬ hui bon dawˇ nawˇ ve aꞈ kehˉ, ngaˬ hui htaꞈ i jaˇ ve awˬ ceuˬ te laˇ kaꞈ bon dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. Teˇ maˬ, awˬ ceuˬ hk'a daꞈ hk'a jaˇ ve awˬ bon hk'a peu-eˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ Awˬ pa G'uiˬsha geh laˬ ve yoˬ tehꞈ, Yaˍkoˆ liꞈ 1:17 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve. G'a ve awˬ bon hk'a peu-eˬ uiˍ ve maˇ k'oˆ, i ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha geh laˬ ve pa taw G'uiˬsha bon htaꞈ dawˇ nawˇ k'oˆ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ nyi ma nehˉ lehˬ taˍ puiˉ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve, shu ga laˇ leh, shu tanˇ laˇ leh, shu piˇ laˇ ve pa taw, shu chi hk'e te laˇ leh ngaˬ g'a haꞈ yuˬ aˉ ve, shu haꞈ k'aˉ laˇ ve pa taw ngaˬ dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ tuˬ maˇ cawˬ. A shu yawˇ awˬ to shu maˇ ga laˇ k'o maˇ g'a, maˇ hpehꞈ ve law k'oˆ ve chi a shu yawˇ awˬ to dawˇ nyi ma taˍ lehˬ tuˬ awˬ pon maˍ laˇ chehˇ ve ceˇ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui ka tiꞈ yeˬ ve htaꞈ maˍ laˇ ve, i ve awˬ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ leh, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh g'a k'o, i ve awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui ka tiꞈ yeˬ ve teˇ ceuˬ htaꞈ hpeuꞈ maˍ ve awˬ lawn Luˉkaꞈ liꞈ 16, 10 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˇ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha ve a loˍ hpehꞈ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ ve k'oˆ ve chaw, teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ awˬ lawn k'o chi hk'e te tuˬ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve tehꞈ 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ ve 5 ka naˉ 18 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ chaw ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw gawˇ lehˬ cawˬ ve ceˇ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 6 leh 7 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ ca dawˇ maˇ gaˬ ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw gaˬ la tuˬ, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve maˇ cawˬ leh bon lawˬ leh G'uiˬsha chiˇ mvuh leh bon dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ, bon tanˇ leuˉ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, uiˍ jaˇ leh daꞈ jaˇ ve awˬ bon awˬ ceuˬ tiˉ ngaˬ hui dawˇ nawˇ puiˉ htawˇ kaꞈ, i jaˇ leh teꞈ chiˉ k'aoˍ kuiˬ maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a gaˬ ngaˬ hui bon dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ bon hk'a peu-eˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ leh, hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha geh laˬ ve yoˬ. Uiˍ jaˇ ve a ceh dawˇ nawˇ leh i jaˇ ve k'o leuˇ ve teˇ ceuˬ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, bon tanˇ leuˉ, uiˍ ve a kaꞈ tanˇ leuˉ, i ve a kaꞈ tanˇ leuˉ, hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha geh laˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ lawˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ ve awˬ bon lehˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ g'a teꞈ ve kawˆ hkehˇ awˬ hk'aw lo, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ haˉ peuˬ teˇ haˉ biˇ lawꞈ chehˇ ve yoˬ. Teˇ haˉ maˇ kaꞈ gawˬ leh zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ ve hk'e, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a k'awꞈ nawˇ la ve awˬ k'oˆ kaꞈ, yaꞈ nyi awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve, ngaˬ hui lehˬ ngaˬ hui heuˆ gaˇ jaˇ leh daꞈ jaˇ ve awˬ bon awˬ k'o dawˇ nawˇ puiˉ leh, ngaˬ hui maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ htaˇ ngaˬ hui a ciˉ cehˇ te aˉ laˇ ve k'o, ngaˬ hui leuˇ puiˉ ve, hk'a daꞈ hk'a ja ve leh biˇ ve awˬ bon hk'a peu-eˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ geh ceh tiˉ laˬ taˍ ve pa taw, awˬ bon uiˍ ve maˇ k'oˆ, i ve maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ bon dawˇ nawˇ leh awˬ bon shiˍ puiˉ ve, bon chiˇ mvuh puiˉ ve, nyi ma taˍ puiˉ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ tuˬ teꞈ k'ai ve awˬ yanˇ kaꞈ ngaˬ geh teˇ geh chehˇ laˇ. Toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve, ca caˇ g'aꞈ caˇ ve htaꞈ tanˬ leh hk'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ lo hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve htaꞈ ponˬ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ vuiˬ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jehˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve yoˬ. Ha k'aˉ leh gu na-e laˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ maˍ maˇ g'a, venˇbaˆ teˇ te chehˇ ve yoˬ. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha a loˍ hk'aˇ suh k'awꞈ la tuˬ, ngaˬ hui bon lawˬ chehˇ ve yawˇ hui ve bon lawˬ, yawˇ hui ve co ha htaꞈ G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ puˍ a pi mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ yuˬ law k'o kaꞈ, co zuhˬ ha zuhˬ ve geh teˇ geh caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve, chehˇ sha puiˉ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ ve hk'e, g'a haˍ g'a g'awˇ chehˇ ve, g'a tuꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh haꞈ shaˉ laˇ-oˬ. Ngaˬ hui ve awˬ hpawˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ kaꞈ bon hk'aw shiˉ hk'aw ha lehˬ leh, G'uiˬsha hk'aw awˬ g'aˇ cawˬ chehˇ hpehꞈ tuˬ ga laˇ ve hk'e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw ceh tiˉ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaw mehˆ g'uˇ suhˍ uiˍ la daꞈ la leh awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ, yehˬ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ. Yaꞈ nyi shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve maˇ k'oˆ, shawˉ pawˍ shiˉ nyi awˬ pon g'a gu g'a faˍ ve teˇ ceuˬ le le maˇ k'oˆ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ hk'a chiˇ aꞈ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha awˬ vuiˬ yuˬ leh sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ leh chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˉ taˍ ve awˬ hk'aw ceh tiˉ bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.